Efesian ah thumna en leng inah Sabbath pen ci Mosi thukham tawh kisai hi ci. Mate, dena i cihsa mah bang inah Lai Siangtho sungah i theihtheihsa mah bang Sabbath pen nam nih inah Lai Siangtho sungah na ki-at hi. Pawite zong, pawi a kibawl tak cianah Sabbath pen khat veivei Lai Siangtho sungah Sabbath in na zang a, a hiang hih nipi kal Sabbath pen hi lo hi cih pen a masa inah i theih dinah hoih ka sa hi. Mi pawlkhat inah Mosi thukham tawh kisai bek hi cinah hih a deih lo maninah tu banginah paulap zong thei uh ahih maninah hih lai-ah en suk leng thupiak sawmte a gelhpa kua hi a, mate, Sabbath thupiak le a dang kuate kua gelh hiam cih pen i phawk ding kisam hi. A taktakin ci leng leitungah bang hanginah thukham bei hi kici hiam cih leh a taktakinah hih Sabbath thuman pen a deih lo manunah hih Sabbath pen a beisak, thukham pen a na nial na hi uh hi. Khat, hih lai-ah thukham bei a cih tak ciangunah na nu le na pa samsia ding, mi na guksak ding, mate, mi va that ding cihte pen amau a sem nuam, a bawl nuam hi tuan lo a, a taktakinah hih Sabbath thupiak pen deih lo uh ahih maninah a vekinah khinkhiat ding a sawm na hi zaw uh hi. RC te a pen thukham, hih lai-ah RC khawng i omkhak zenzen le na zadah kun la, kei zong kum 20 val sitset pen RC sung pana a khangkhia ka hi hi. Thupiak 10 pen zingsang biakpiakna siminah a lotinah a thungetna sungah om hi. A biakpiakna laibu sungah a thungetna laibu cinah Sia Ngul Khua Pau lai atna thugenna sungah ka ngaihkhak pen lai RC pawlpi mite khat kiangah na Lai Siangtho uh va la sin aw ci a, a nget leh bang la hiam cih leh amau i thungetna laibu hong pia hi ci mawk ai ve. Tu sungah amau i a paizian dih nipi ni pen hih dan hih dan inah biakpiakna zia dih cih banginah a banbaninah tu sungah om a, zingsang siminah hih thupiak 10 pen a lot ngai in kici den hi. Kei bang Lai Siangtho sung taktaka thupiak 10 pen a lot a ka ngah pen sawt nai lo ci phial mawk leng maw. A hiang hih amau i RC sunga thupiak 10 pen ka neu tunga kipan a kici hi mawk ai cianga lot ngah siset kai ve. Biakpiakna khat pen hih Sabbath ni bang pen amau a bangci danin lo hiam cih leh nipi ni ci ziau ai ve. Nipi ni siangtho a zat ding phawkin, mate, ci daninah a Sabbath liana lo nawn lo. I theihsa mah banginah a sawmna pen a taktakin ci leng amau i phiat pen bang hiam cih leh milim bia kei in cih pen koih lo uh. Mate, milim bia kei un cih pen koih lo inah ahi a Sabbath pen nipi ni a siangtho a zat ding phawkin ci daninah atsuk a, nambat 10na pen phel nih suah ziau uh hi. Cih banginah mi tampi takin amau i upna tawh kizui inah hih Pasian thukham pen hei sawm mawk uh hi. Mate, a hianginah Lai Siangtho sungah deihtakinah kiptakinah na ki-at khin ahih man hih thupiakte pen bangbang lampi tawh a hei nop uh hanginah hei kha thei tuan lo hi. Pasian in a humopsa, Pasian inah mite a di, mate, amah a um mite a dinah a piak thukham ahih maninah hih pen mite in bang nilan bang nilan tawh a phiat sawm uh inah phiat zo ngei lo uh hi. Tua ahih maninah hih pen Pasian, Sabbath pen Mosi thukham tawh kisai hi het lo a, Pasian thupiak 10, Pasian tawh a kisai hi. Tuni in Pasian dena i cihsa mah banah Jesu pen nang a dinah Honpa le Tanpa in na san leh hih a Sabbath ni pen nang na san lo a phamawh hi. Thukham khatna paninah lina ciang en suk leng mate, Pasian tawh kisai hi a, hih pen pum khat na hi pah hi. Pasian tungah i bawl ding dan hi. Pasian hong sawlnate hi. Ahi hangin ah ngana panin ah gukna pen mihing le mihing kikala i kineih ding, mate, i kineih ding thute ahih manin ah Pasian honpa gumpa a sang hi ci-in ah amah i milim bia-in a Sabbath nite palsatin amah lo pasian dang nei-in ah, mate, tu dan in ah om mawk hi leng, a min pen gen siasia-in tu bang hi leng, Pasian in ah bang ci diam? Mate, tua ahih manin ah ngaihsut huai mahmah hi. Thukham, hih Sabbath thukhamte, thukham sawmte pen kip lo dih kisa in ah Pasian in bangci a piak, Mosi tungah a piak laitak in Paikhiatna lian 32 a neu 16 panin ah ensuk leng, bangci bang gengen hiam cih leh, Pasian in ah ama khutme tektek tawh at hi ci. Voklak khuataw ah i tangthu sungah zong a om hi. Siallum kulh om ahi ve. Siallum kulh om in ah tulai mun santakah Kawl lai tawh ahi zongin ah tu dan in ah lai deih takin ah ki-at hi. Suang pekpi tungah ki-at in ah tulai ah pen suang pekpi tawh hih dan a suang kikui sitset, kivut sitset in ah tu bangin ah ki-at pen om hi. Hih pen tuma kum tampi lak tak lai pek a ci ni, a kum lian thei kang maw. A ki-at hi a, tu dongin ah va pai in ah va en le in va sim lecin a ki-at dan sitset lian mah in ah kisim thei lai hi. Cihnopna ah na khatpeuh pen sauveipi a kimang dih, a kisia thei lo dih i deih tak ciangin ah suang pekpi tungah ki-at in ah a mang ngei lo dih in ah Pasian suang pekpi nih tungah a thukham na pia hi. Kum tul kum za a pai zong tu a suang kitam zan ahi kei nak leh a lai pen muante ci mai ni bang in a ne a belh deh cip ahi zongin tute kiat khia lecin a lai ngeina bangmah hong suak kik dih a mang ngei lo dih hi. Hih pen Pasian in a ngeih a deihna bang hiam cih leh Pasian in hih ka thupiak pen a tawntung a tawntung a kimang dih a ka piak hi ci-in ah Pasian in suang tungah a na at tektek na hi mawk hi. A deihna pen mang ngei lo ding. Mosi thukhamte ahih leh savun laizial tungah ki-at lel a, tute pen savun pen muat thei, ui in ne thei, bang thei, a sawt lo in ah muat cip in ah beimang lel dih hi. A deihna pen bang hiam cih leh a sawt lo in ah Topa Jesu in ah hih teng khempeuh hong sepsak dih a, tu khit ciangin ah hihte pen kizang thei nawn lo dih hi. Limcinna ahih manin ah hihte pen a hun a cin ciangin ah hong maimang dih hi lel hi. Thukham sawm pen bei ngei het lo dih cih a deihna in ah suang tungah a na at na hi hi cih pen i phawk ding in ka deih hi. Paikhiatna lian 3 a neu 18na sungah Pasian in zong ama khutme tektek tawh Mosi thukhamte Mosi in at, Pasian thukhamte Pasian in at. Mate, ama at ahih manin mite in zuih ding, nuntakpih ding deih ahih manin ama i khutme, ama i khutma ngiat mah tawh a na at na hi mawk hi. Pasian in ah thupi hi a cihte pen ama i khut ngiat tawh hi hi cih pen i phawk ding kisamsa hi. Pasian in pen mihing pen thupi sa ahih manin ah ganhingte lopate ahih leh piang un a cih ciangin ah piang a, mihing a bawl tak ciangin ah ama khutma tektek zang in ah bawl hi. Tu pen mihing pen thupi hi cih a deihna na hi hi. Tuma bangin ah thupiak sawmte zong ama khut tektek tawh at ahih man hih pen thupi a, a kip tawntung ding hi cih a deihna na hi hi cih pen i phawk ding in ah kideihsak hang. Hih a lina ah thupiak sawm pen hun lui tawh kisai bek hi ci. Ei tua khangthakte a ding ah kul nawn lo hi. Thukham pen kisam nawn lo hi. Mate ci-in ah mi pawlkhatte in a gen thei hi. Johan masa sungah en lehang, Johan masa i Johan sungah, note thuciam thak ka hong pia ding a, hun lui lai pek mah a piak thukham pen Lai Siangtho thak sungah zong na pia kik hi lel hi. Mi tampi takin ah thupiak bangci diam, thukham nam nih bek om ta hi. Hun ma lai, hun lai pek a Mosi tungah a piak thukham sawm pen hi nawn lo a, Thukham pen nam nih bek om hi ci-in ah na sang ta uh hi. Topa Jesu in ah na lungsim khempeuh, na ngaihsutna khempeuh, na pilna khempeuh tawh kei hong it in, cih pen thukham thupiakna khat hi a, nang le nang na ki-it bangin ah na pumpi it in, cih pen thupiak khat hi. Tua ahih manin ah Jesu hun Lai Siangtho Thuciam Thak hun ah ei mihingte adingin ah Pasian in thukham 10 hong pia nawn lo a, thukham nih bek hong pia hi ci-in ah mawk ciak thei mawk uh hi. Hi lo, Pasian in ah hih na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh, na nuntakna khempeuh tawh, na lungsim khempeuh tawh kei hong it in a cih pen, den a i gensa mah bang thupiak khat panin a lina ciang a gen hi a, amah tawh kisai na hi hi. Amah i lungsim khempeuh tawh, i nuntakna khempeuh, i pilna khempeuh tawh i it tak ciangin ah hih a thupiak lina teng pen a zozo hi pan hi a. Nang le nang na ki-it bangin ah midangte it in. Ei le ei a ki-it lo om lo i ve mate. Tuhun ciang pen mihingte pen ei le ei nangawn ki-it zo nawn lo. I gawn kingaihsun nawn lo in ah ei i pilna, ei i duh i dah teng kinesuk kihensuk hi. Mate, tua ahih manin ah nang i, a hiangin ah ama pumpi mah pen a ki-it hi veve hi. Tua ahih manin ah thukham thupiak 5 pan 10na sungah en leng, sungah i et tak ciang nang le nang na ki-it bangin ah na lawmte it in a cihna hi. Hih in pen 5 panin 10na dong a na huam na hi pai hi. Thupiak 10 pen hun lui tawh kisai bek hi lo a, Topa Jesu hun ciangin ah hih teng a huam kim dingin ah nih a hong na gen na hi ziau hi cih pen i phawk ding deih hang. Hih lai-ah thupiak 10te pen singlamteh tungah kikilh khit hi. Singlamteh panin ah bei hi. Mite in ah Sunday ni nuamtak a zat nop man un ah hih lai-ah thupiak 10te ahi zong, Sabbath te ahi zong, Judah mite peuh pia in hun lui lai-a bek ding peuh in ngaihsun in ah tu bangin ah om thei mawk hi. Hih lai mun santakah singlamteh tungah kikhencip hi. Topa Jesu khitah hih thupiakte pen kisam nawn het lo hi ci-in ah mi tampi takin ah pulak thei mawk uh hi. Hih lai-ah Kolose lian 2 a neu 14 pan 17 ah en leng in ah, tua thupiakte in ah ci, eite tawh kilem lo ahih ciangin singlamteh tungah kikhai zo hi ci hi ci-in ah Paul in na at hi. Khatvei lai in ah keimah bangin ah biakinn sungah pastor khat in ah Sabbath thu le thukham thu khawng na gen au au hi tuak ai ve. Na gen in ah hih Lai Siangtho matlap in nei in ah upa khat hong dingto in ah, hih siapa pen thuzuaupi hi. Hih lai mun santak Kolose lian 2 a neu 14 pan 17 ah, tua thupiakte in ei tawh kilem nawn lo hi. Maw, ci hi lo ahi hiam? Tuni in ah hih i pastor pa, i siapa in ah thupiak 10te zuihzuih lai ding in ah hong gen hi. Man lo hi ci-in ah hong dingkhia hi. Hong dingkhiat tak ciang a siapa in bang ci hiam cih leh, nang tawh hih thupiak 10 pen nang tawh a kilem lo bang om hiam? Mi na na guksak nop hiam, nop man hiam? Ahih kei leh Pasian, a nungta Pasian tangin ah milim khatpeuh a bawlsate bia nuam zaw na hiam? Mate, mi zi mi ta tawh mawh ding pen lunggulh zaw na hiam? Hih lai hih thupiak 10te ah nang tawh a kilem lo pen koi hiam ci-in ah a tu upapa na dong to hi. Upapa a na dot to tak ciang upapa zong a dawn na dit thei nawn lo in ah tu bangin ah hong om suak hi. Hihte i et tak ciangin ah bei ta hi i cihte pen a tamzaw Lai Siangtho sungah i zuih hak ding hi lo a, hih a bulpi in ah hih Sabbath thuman pen a deih loh man un ah a bei ta hi a ci zaw, a ci na hi zaw uh hi cih pen kilang mahmah hi mate. Tua ahih manin ah hih lai mun santakah thupiak 10te le hih lai-ah singlamteh tungah a kikhen pen thupiak 10 hi lo a ci, zehtan thukham hi zaw hi. Mate, singlamteh tungah kikhen pen thupiak 10 hi lo a, zehtan thukham, thupiakte hi zaw hi. Paul in tua pen eite tawh kilem lo a ci. Ngeina tawh kipawl lai ahi hi ci-in ah Kolose a lian 2 a neu 14, Efesa a lian 2 a neu 15 ah zong gen hi ci. A pum sungah gal ahi a, ngeina tawh kipawl thukham a phiat hi ci. Hihte pen, hih thukham bei i cihte pen Topa Jesus Kalvari mual tungah hong sih tak ciangin ah a bei hon khat om a, hihte pen zehtan thukham hi. Paul in ah bei hi a cihte pen zehtan thukham hi cih pen i telkhelh het lo ding pen nakpi takin thupi hi. A masa mi tampi takin hih danin ah thupiakte bei, Pasian thukham 10te bei a cihna pen, thukham pen nam nih om ahih lam pen tel lo ahih manin ah hih bangin ah a kampau uh hi zaw hi. Tuni pen a vekin ah gen khin man lo ding hi a, halsuk ding hi hang. Hih lai-ah Rom a lian 6 a neu 14 ah thukham nuai-ah om nawn lo, hehpihna nuai-ah om ta ci-in ah, tu laitakin ah evangelist a kici mi tampi takte i thubulphuh hi mawk hi. Nakpi takin lauhuai hi. Eite pen thukham nuai hi nawn lo, Topa Jesu hong hehpihna nuai-ah a nungta ahih manin ah hih ki-ukna thukhamte pen kisam nawn kilkel lo hi ci-in ah mi tampi tak i pulakna hi mawk hi. Tuhun tak ciangin ah thukham omna mun kizuan nuam nawn lo-in ah thuzak nop a kigenna mun kizuan ta hi. A sawt lo-in ah crusade pi hong tung ding hi, Zomi bup crusade. Hih mun santakah siate in ah na tuci nuntak le tu bangin ah thupha sang ding hi teh cih thu a kigenna mun, thuzak nop bekbek a kigenna mun, ciamnuih khawng a kigenna munah mi a tamzaw hong pai ding hi. Hih lai mun santakah nakpi takin ah a hoih a sia zong ci kang, mate, a sia zong ci kang, va ngai ding zong hoih mah. Ahi hangin ah hihte pen Pasian kammal tawh kituak hiam, kituak lo hiam? Pasian i upna le hamsatna phuto nawn lo ding, nuamtaka kalsuan ding cih pen amau i thubulphuh hi mawk hi. Tua ahih manin hih lai-ah eite pen thukham khut nuai hi nawn lo-in ah hehpihna nuai-ah a nungta i hih manin ah hih thukham pen kisam nawn lo hi ci. Mi khat in ah ci, thukham nuai-ah na om nawn kei uh a ci, hehpihna nuai-ah na om uh hi. Paul in ci hi lo ahi hiam ci-in ah gen thei uh hi. Hih lai-ah ci mah hi, mate. Ahi zongin ci, a ban sim lai ding kisam hi. Thukham nuai-ah om nawn loin hehpihna nuai-ah om ta i hih manin mawhna bawl thei ding i hi hiam? Hi peuhmah lo hi. Hih kammal pen Paul in kua tungah a gen hiam? Pasian honpa tanpa a sang, gumpa a sang, Pasian hehpihna a sang khin mite kiangah Paul in a na pulakna hi hi. A mawhnate uh maisak ding ngen a, mate, Jesu Khrist kiang pan mawh maisakna a ngahsa Khristiante tungah a genna hi hi. Hehpihna le thukham pen kikhen thei lo ahih manin ah ci, mawhna i cih pen Pasian thukham palsatna hi a ci. Johan masa lian 3 a neu 4na ah, Pasian aw, mimawh keimah hong hehpih in. Luka a lian 18 neu 13na. Mate, mawhna, mawh nei mi na hih manin ah Jesu in hong tankha hi. Ama hehpihna sungah a nungta hi hang. Tua ahih manin ah Johan, Luka lian 18 neu 13na ah, Pasian aw, mimawh ka hih manin ah hong honkhia in, ci-in ah i thum tawntung ding kisam a. Hih mawhna i cih pen thukham palsatna hang hi a, hehpihna bek tawh i kalsuan leh Pasian hong hehpihna ngah khin, Pasian hong hehpihna hangin ah mihingte tawntung nuntakna ngah ding dinmun hi khin i hih manin ah i ut bangbangin gamta ding hi tuan lo hi. Hih lai-ah gentehna khat. Mi khat in ah ci. Mi khat in ah hih Malaysia thukham maw, a thukhun, ahih kei leh Kawlgam thukhun maw khat palsat in ah, amah pen hih a mawhna hangin ah thu kikhen in ah thong a kia dih hia? Tidan maw, ahih kei leh kum tuzah cih bang thukhensatna nei ta hi. Ahi hangin ah hih a mawhnate pen, a khelhnate pen a Kawlgam kumpi, Malaysia kumpite in ah a theih tak uh ciangin ah hih mipa pen hehpihhuai sa lo mahmah ahih manin ah hih sih nading dinmun, tedan ahi zong kum 10, kum 20 maw, thong a kiat nading panin ah a thuneipa in ah suaktasak hi. A suahtaksak tak ciangin ah i ngaihsut dih ah, hih a suakta mipa in ah a suahtak khit tak ciangin ah hih Kawlgam thukhunte palsat kik teitei in na um hiam? Mate. Ama mawhna khelhna thukhun a palsatna hangin ah a si ding dinmun ah a kikoih hi ta hi. Thong sungah khantawn a si ding a kikoih hi ta. Ahi hangin ah kumpipa i hehpihna ngah in ah suahtakna ngah hi. Hih lai dinmun ah hehpihna nuai, thukham khut nuai hi nawn lo in ah hehpihna nuai bek hi hang i cih tak ciangin ah hih kumpipa i hehpihna ngah khin ahih manin ah amah in ah hih a thukhun, gam thukhunte palsat teitei na um hiam? Hih mah tawh kibang in ah Pasian in ah hong hehpihna hangin ah mawhna thaman in sihna hi a cih a thuak ding ei mimawhte tangin ah hong si hi. Ama hong sihna hangin ah eite nuntak tawntungna ngah ding dinmun ah hong koih hi. Ahi hangin ah hih ama i hong piak thukhamte hehpihna khut nuai hi ci-in ah ama hong tat khit hangin ah mawh kik teitei ding hiam? Mate, hi lo hi. Hih hehpihna khut nuai-ah i om khit tak ciangin ah hih ama hong hehpihnate tel in ah ama thupiakte nuamtakah i zuih ding hi zaw hi. Roma lian 5 neu 12 ah, mi khempeuh mawh khin ahih manin a ci, mi khempeuh tungah sihna hong tung hi. Mawhna thaman in ah sihna, mate, sihna a ngah ding kim lai, Pasian hong hehpihna hangin ah eite in ah nuntak tawntungna ngah thei. Tua ahih manin ah hih nuntak tawntungna i ngah theihna dingin ah ama hong piak thupiakte pen eite in ah hoihtaka nuntakpih ding hi zaw lai kan hi. Ama hangin ah suakta, ama hong piak thupiakte hangin ah a nungta i hih manin ah eite in i zuih kan ding hi zaw lai hi cih pen i phawk ding kisam hi. A tawpna ah, sepna tawh hi lo, upna tawh dik kisakna. Sepna tawh hi lo hi, i upna hang bek hi, ci-in ah mi tampi takin ah a ut a nuamin ah om thei mawk hi. Thukham zuihna hang hi lo, mate, Pasian hong hehpihna hang bek a gupna a kingah hi, upna hang bek hi, a dang bangmah kisam nawn kei ci-in ah mi tampi takin ah pulak thei mawk uh hi. Mite in ah, mate, thukham zuihna hangin ah dikna a ngah i hi kei a, upna hang bek tawh gupna a kingah hi ci-in ah Paul in ah Roma lian 5 neu 1na sungah gen hi. Ahi hangin ah ci, hih lai mun santakah Roma lian 3 a neu 31na ah, upna hangin ah thukham paikhia i hi hiam? Mate, upna hangin ah thukham paikhia i hi hiam? Hi peuhmah lo hi, i kipsak zaw kan lai hi. I kipsak semsem hi ci-in ah Paul mah in ah na pulak hi. Thukham bei a cih pen Paul hi a, ahi hang kip a cih mah zong amah na hi hi. Tua ahih manin ah thukham, hih i upna hangin ah Pasian hong piak thukhamte pen, thupiakte pen a kip zaw semsem ahih lam pen i phawk ding. bek tham lo inah, hih lai-ah Paul mah in bang ci hiam cih leh, Roma a lian 2 a neu 13na ah, thukham pen zakna lel bek tawh hi lo inah mate, hih lai thukham a za lelte bek inah Pasian mai-ah dik kisakna ngah lo dinga, thukham banga a gamtate bek inah dik kisakna ngah ding hi ci inah Paul in na at hi. I zakna bek, i theihna bek tawh hi lo a, amah i hong piak thupiak banga i nuntakna tawh Pasian mai-ah midik a tang dingte bek i hi hi ci inah, i theihsa bang kiphawksak kik nuam hi hang. Bek tham lo inah James a lian 2 a neu 20na ah bang ci lai hiam cih leh, gamtatna om loh upna inah a si hi ci. I upna pen i gamtatna in a lahkhiat kei leh, mate, thukham zuihna, hih Pasian sung paninah dikna i ngah tak cianginah i gamtatna inah a lakkhiat, thukham banga nuntakna, mate, Jacob inah upna banga leng gamtatna om lo upna inah a si hi a cih mah banginah, hih thukham banga i nuntak lohna, Pasian hong sawl banga i gamtat lohna inah eite upna pen bangci ban kilang thei ding hiam? Mate, i upna pen kilangkhia thei lo ding hi. I gamtatna tawh i lah tak cianginah, aw, hih pen Pasian mi hi. Mate, Abraham inah bangci, Pasian inah na tapa tawh kei biakna hong pia in. Mate, biakna hong pia in ci inah ze-et ci ni, ze-et hi. Ahi hanginah hih lai mun santakah Abraham inah ka um hi, um mah ing Topa ci inah a tapa pen biakpiakna in pia kei leh Abraham upna pen bangci banginah entel thei ding? Mate, kimu thei lo ding hi. Ahi hang Abraham upna a kitel theih nadinginah Abraham inah a tapa khat neisun pen Pasian biakpiak nadin pia takpi, a lungsim sungah that ding sen mah in om khin. Hih pen Abraham i upna pen hong kilatkhiatna pen ama i gamtatna, ama i sepna hanga a kimukhia na hi hi cih pen kiphawksak nuam hang. Mangmuhna lian 22 a neu 12na sungah nuntakna singkung a zuan thei ding, zuat theih nading, na zuat theih nading uh leh khuapi sunglamah kongpi pana a lut, kongpi pana na lut theihna ding uh a, ama thupiakte a zuite a hampha ahi hi ci. Nuntak tawntungna i ngah theih nadinginah ama thupiak bangah a nungta mite pen mi hampha hi ci. Mate, tua ahih maninah hih ei i upmawh thu khawng tawh Topa Jesu inah ama hong sihna hanginah Kalvari mual tungah ama i hih thukhamte pen hong beisak hi. Mate, ama hong sihna hanginah hih thupiakte bei hi. Sabbath thupiakte bei hi, thukham sawmte bei hi. Peuh i ci mi i mawk cih kha khe lo ding pen nakpi takin thupi hi. Tua ahih maninah tuninah hih i genkhiatna tungtawninah mate, a diakdiakinah a theisa a telsa a hih pawlpi a lut hi hang. Ahi hanginah i pulak khiat ding, i genkhiat ding, i kim i pamah mi tampi tak om a, bang hangin no tuni-in kikhawm se nei vuam? Bang hangin tu-in mite in gupkhiatna thu, mite inah tawntung nuntak nading, thupha san nading, gupkhiat ngah theih nading bangci gamtat ding mite in ci-in a gengen laitakin note in bang hanginah hih thukhamte le hih Sabbath tan dingte bang hanginah gengen lai mawk na hiam ci-inah hong gen tak ciang a thute pen a kicing a, mate, Lai Siangtho in hih bang hih bang ci hi ci-a hoih takah i pulak siam theih nadinginah, a hoih sunsunte a kitel a om leh ci nei mate, a hoih sunsun a omte i nuntakna ah Pasian min adinginah a zangkhia thei siam dinginah Topan mimal kim thupha hong piasuk ta hen. Tuni i hun tua zah hisak ding hi hang. I hunte chairman pa tungah ap kik hi ni. Lungdam. Tho vua le, hei mute. Hih banah hih thute theikhol un cih thulu tawh Elder Sia Kim San inah Sabbath thuman thupiak sawmte hoihtakin ah i nuntakpih khit cianginah midangte kiangah hawmsawn teltakah i getkhiat theih nading vantung gam tawntung nuntakna a luah theikhawm ding, mi tampi a kaikhawm a tanote i hih theih nadingin ah a kiciantakin hong gensak manin ah lungdam mahmah hang. I biak Pasian ama i tungah a kisap bang thupha teng piaksak semsem lai ta hen. Tu-in ah lamakaite in ZBC 411 na etkholhsak unla, tawpna lungdam kohna Elder Sia Kim San mah hi in ci-in ah thuzaksakna hong nei ning. Michael Humsel a om teng zaksakna hong nei ning. Mariri Hangtuah, Pa Dalpaute inn hi-in ah Tuesday ni 29, nai 8 in ah kipan ding hi. A nai a omte pai kimciat ni. Sri Kuching vengah Pa Su Sian Sangte inn hi ding a, Wednesday ni 30, nai 8 mai in ah kipan ding hi. Sunway le Setapak Op. Tua ciangin ah hih bangin ah Sabbath nite nuamtak i khop theih nading a siangtho taka biakinn hong hahsak siate innkuan i biak Pasian in ah cihtak semsemna hong piaksak hen la. Tua ciangin ah biakinn hong zepsak pa hoih mahmah tawh telvat keng in ah a tanote Topa in ah mailamah ama ding na hoih na lianpi a sem zo a tate hong hisak ta hen. Tua teng sun hunpi tua teng hi in ci-in ah tu-in ah lamakaipa Hasam hi pah ni. Tuipi hual tung pan kiko aw in, kua va khawng, kua kon ci, kua na sungah a cimawh mi tampi in, kua va khawng, kua kon ci, tangsak ni, tangsak ni nuam na thupha kua bang, tangsak ni, tangsak ni, mun khempeuh ah, khempeuh ah, tangsak ni, tangsak ni nuam na thupha kua bang, tangsak ni, tangsak ni, tawng a lo in. Makedonia gam pan a sapna aw in, kua va khawng, kua kon ci, singlamteh mai-ah i biakna koih suk in, i khuavak, i khuavak va puak ni. Tangsak ni, na thupha kua bang, tangsak ni, mun khempeuh ah, tangsak ni, na thupha kua bang, tangsak ni, tawng a lo in. Jesu hong hehpihna min ngah kik nading kua va khawng, tangsak ni. Nopna thupha khuavak tangsak ni. Mun khempeuh ah tangsak ni. Nopna thupha khuavak tangsak ni. Tawh ngah lo in. Lungdam kohna nei ni. Lungdam ung ei Topa, tuni-in ah kicing het lopi mah Topa, nangma kammalte ka pulaknate sungah bangmah buaina nawngkaina om het loin Topa, hunte a pat pan tawp dong nong gualzawhpih manin na tungah lungdam kong ko hi. Hih hun sungah Topa, nangma kammal thuthukte hi a, thumante hi a Topa, nangma kammal tawh a kituak lo ka pulak khialh khak khawng omte nangmah in Topa mawhmaina hong pia inla, a hoih sunsunte mimal kim in ah nangma sungah Topa kipuahphatna le zungthuk khakna ka neihnaute hong hisak ngiat ta in. Hih sun hunpite Topa nuamtakin nong zawhpih mah bangin ka neih lai uh Topa, khangno hunte khempeuh ah zong nangmah in Topa nong ompih lai ding lunggulhin nong zawhpihna sate lungdam ko kawmin ka neih lai hunte khempeuh nangma khut siangtho sungah kong ap sang Topa Pasian aw. Amen. Amen.